Laita da. Sama kecap. Tui koloi. Tui sarang sago sini bano takalai 10,000 motor apiok jak. Kaisa pana mana takalai ni wasa pana roma caya aku. Iko mia da usukan kai biti de kan kai sengbo sai ma ya. Sap kai je roma telang kha. Angka je manzi ke khabai ko thui be ke ta jo kono. Koi 1000 rupiah mani. Amna 10,000 Tak busuk thiki na. Tahu busuk thiki na bolte joton to thuya na tunya ba. Tobo thuya pon lak de lak khairong ni ala thuya. Arok to motamuti torba kha. Kaisa 500 gram. Cikon humani na 250 gram. Keji rok lajak rok utong na ta. Angka je borok bitiri khosai telang ma ya na sum nukhata. Kebno sonjo rok dotong. Sonjo hoto sabuno khanya borok to sum. Kebno khanya kebo bai sing oro. Tam nai kaja ama hairok guru. Tam ni sanai. Tam ngi borok guru kharom kha na sana ba ge rom kha na bum tibo. Sunggo sok ngo guru ta kebo kena kini aba hairok guru. Je o mahai bithi rane rung tam sanai. Borok no tai pore bino ama hai ta khaitum ta borok. Sunggo kisi misa mana ba ge ni phiong mani ba. Dorkana kha sanai bui kobang bo sero bo kari somai somai sa usung to kun huya bele. Enggak topon om haki bitiri rok berkhangga sinbo onek los tangjak kran lag dera lag hai rok los tangjak kran norong onai ni bitai ko arok busuk tor baca Mungkin. ani para hangkai to sungkai to teplo phang enggak oro hangkai sung ngota sini bagan rok bando Om to kem naikol na jadong. Naikol na to tong hone rejak no tong mani hangkai o koi gino khai bo kisa kamni bagai oni jaga tangjak ko kurita noko kure hini chong ta jingo phon kanya mane bano to biti rejak sungno busi saharo nongni bano to a biti rejak thui tong ma kya nga sung phai bai ko kubunya ko thui man phai be keta sana pojun to sugliya kisa thui dro phungai to sung kisa misa pano sai pha ma kham sana pon to sugliya ko thangpol ma ki berangi tong ma kya nga a thui tai simanam tong ma kya nga naikol nai bo tabo pon se phaya mana phaya ko kam nang jagi thangma ba phaya ko to bin tam